Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 27 truh pơ 38. Ha čô čô amăng khul ƀing Sađok, ƀing pô laĭ ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, rai tơña Yêsu Khua: Ơ Nai, Môsê čih laih pơtă kơ ƀing gơmơi, tơdah ayŏng hlơi djai, hmâo bơnai samơ̆ ƀu hmâo ană ôh, adơi ñu dŏ bĕ kơ bơnai anŭn đah mơ̆ pơjing djuai kơ ayŏng ñu. Anŭn hmâo tơjuh čô adơi ayŏng. Ayŏng phŭn dŏ bơnai hăng djai hĭ, ƀu hmâo ană ôh. Pô tal dua, laih anŭn pô tal klâo dŏ bơnai anŭn, dŏ kơ bơnai anŭn. Tui anŭn yơh, tui anŭn mơ̆n tơjuh čô djai abih, samơ̆ ƀu pioh lui ană bă ôh. Tui kơnuk bơnai anŭn djai mơ̆n. Hơnŭn lơ̆m hơdip glaĭ, bơnai anŭn jing bơnai hlơi amăng ƀing anŭn? Yua kơ abih gơñu dŏ laih kơ bơnai anŭn. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ƀing ană rơnŭk anai dŏ bơnai, dŏ rơkơi. Samơ̆ ƀing pô arăng yap gôp čơkă tŭ rơnŭk anŭn tŏm tơlơi hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, ƀu dŏ rơkơi, ƀu dŏ bơnai tah. Yua kơ gơñu ƀu djai dơ̆ng tah, kơyuadah gơñu jing kar hăng yang, hăng jing ană Khua Yang Adai, lơ̆m jing laih ană tơlơi hơdip glaĭ. Pơtơnal kơ ƀing djai tơgŭ hơdip, Môsê pơƀuh laih amăng tơlơi pum drơi, lơ̆m ñu iâu Khua Yang Adai, Khua Yang Adai Abraham, Khua Yang Adai Isaak, hăng Khua Yang Adai Yakôb. Ñu ƀu djơ̆ sa čô Khua Yang Adai ƀing djai ôh, samơ̆ ƀing hơdip. Kơyuadah abih bang hơdip kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Krist Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 32 thŭn anai, thŭn C, thŭn 2019. Tơlơi anŭn jing tơlơi mơak klă bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Yua kơ Yêsu Khua laĭ, ƀing ta amăng rơnŭk ƀing pô hơdip glaĭ, amra jing kar hăng yang, ƀu djai dơ̆ng tah. Yua anŭn huăi kiăng dŏ bơnai rơkơi dơ̆ng tah, huăi kiăng kơ hmâo ană dơ̆ng tah. Ăt hmâo tơlơi kiăng khăp nao rai nĕ, biă dah huăi kiăng pơdŏ jing rơkơi bơnai tah, huăi kiăng kơ ƀă ană tah. Anŭn yơh, tơlơi ta dŏ hơdơr nanao. Ta tơña glaĭ ta pô, Giŏng ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta nao pơpă, ta dŏ pơpă, ta jing hiư̆m pă? Yêsu Khua laĭ: Lơm anŭn ta jing ană Ama Adai, hăng ta jing kah hăng yang, dŏ hrŏm hăng ƀing yang, ƀing yang hiam hăng ƀing pô mơyang. Anŭn yơh, amăng blan 11, či laĭ blan tuč rơnuč amăng sa thŭn, mă bruă kơkuh đaŏ, Yuan laĭ năm phụng vụ, ta laĭ thŭn mă bruă kơkuh đaŏ. Jing blan 1, blan 11, jing blan tuč rơnuč yơh. Blan 12 ta pơphun sa thŭn mă bruă kơkuh đaŏ phrâo. Amăng blan tuč rơnuč anŭn jing pơhơdơr brơi kơ ƀing ta, pơƀuh brơi kơ ƀing ta tơlơi tuč rơnuč kơ ƀing ta pô, tơlơi đŭt thŭn blan kơ ta pô. Kơyuadah amra hmâo sa hrơi amra đŭt thŭn blan. Đŭt thŭn blan kơ abih rơngit lŏn anai, hăng đŭt thŭn blan kơ rĭm čô ƀing ta. Kơyuadah ƀu hmâo mơnuih hlơi ôh tha rơma. Kah hăng Jrai ta laĭ hơdip glông rông sui, biă dah sui dơ̆ pă. Anŭn yơh ta ƀuh rĭm hrơi hmâo mơnuih lui lŏn tơnah anai djai. Lơm djai anŭn ta dŏ pơpă? Ta jing hiư̆m pă? Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta. Kơyuadah sĭt rơnŭk Yêsu Khua kah hăng rơnŭk ƀing ta anai. Hmâo mơ̆n ƀing mơnuih laĭ djai jing djai hlâo, răm hlâo, ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Ƀôdah Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ laih. Anŭn yơh pơƀuh brơi kơ ƀing ta, ta dưi hmâo tơlơi hơdip glaĭ mơ̆n. Hơdip glaĭ, hơdip mơ̆ng Jua Adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng jua lŏn hăng jua mơnuih ôh. Mơ̆ng Jua Adai. Jua Adai, Yêsu Khua pơtruh brơi kơ ƀing ta. Lơm ta mŭt tŭ pơñŭ hăng ta čơkă Jua Adai pơsĭt pơkơjăp brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua ƀuăn brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar. Yêsu Khua laĭ ta amra dŏ amăng sang Ama Adai. Ta jing ană Ama Adai lơm ta tŭ pơñŭ. Hăng ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Yua anŭn yơh jing tơlơi hơdip hrup hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi anŭn, tơdah ƀing ta tui gưt, tơdah ƀing ta đaŏ gưt, ta hmâo. Ta hmâo. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo pran jua tui gưt, hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Ta čơkă tŭ bĕ Yêsu Khua. Ta mŭt hrŏm bĕ hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua amra pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Ñu amra brơi kơ ta Jua Adai. Ñu amra brơi kơ ƀing ta Jua Adai, hăng Jua Adai amra kah hăng nô mơ̆ng pran jua ta pô iâu đĭ hăng Khua Yang Adai, Aba, ơ Ama. Hăng ih jing ană, ƀu djơ̆ hlŭn ôh. Ih dưi djă kông ngăn Ama Adai pơkom brơi kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo đaŏ gưt biă, hăng dưi truh pơ tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar amăng sang Ama Adai, hrŏm hăng lu lin mơnuih laih nao hlâo laih kơ ƀing ta. Hmâo lu mơnuih jing tlaih, hmâo lu mơnuih truh laih pơ sang Ama Adai. Kar hăng Yêsu Khua laĭ, amăng sang Ama Adai hmâo lu mơnuih. Kâo nao pơprăp brơi kơ ƀing gih. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.